One of the most striking principles taught by the Savior during his Te parau tumu taʻe tei haʻapiʻihia e te Faʻaora i tōna tāviniraʻa i te fenua nei, ʻo te faufaʻa ïa o te aupururaʻa ia vetahi ʻē e ma te aumihi. E hiʻo anaʻe tātou i taua parau tumu ra e i tōna faʻaʻohiparaʻa ma te feruri i te ʻāʻamu o te tere o Ietu i te fare o Timona o te Pharisea. Tē faʻaʻite ra te ʻEvaneria a Ruta ē, ʻua tomo mai hōʻē vahine rave hara i roto i te fare o Timona tei reira Ietu ma te haʻehaʻa, e ʻua haʻafātata mai ra te vahine i pīhaʻi iho ia Ietu, ʻua horoi aʻera i te ʻāvae o Ietu i tōna roimata. ʻUa tāmarō i tōna rouru, e ʻua ʻapa atu ra, e ʻua faʻatāhinu i te hōʻē hinu taʻa ʻē. Teie fatu fare teʻoteʻo tei feruri ē, e mea teitei aʻe ʻoia i taua vahine ra, ʻua parau aʻera i roto iāna iho ma te faʻahapa e te ʻāʻau teitei. ʻĀhiri teie nei taʻata e perofeta, e ʻite ʻoia i teie nei vahine e rave mai iāna nei, e tōna roʻo, e rave hara hoʻi ʻoia. Te peu moʻa aʻe a te Pharisea i tā ʻoe, ʻua tūraʻi te reira iāna ʻia haʻavā tiʻa ʻore noa ia Ietu e te vahine. I roto i tōna ʻite rau, ʻua ʻite te Faʻaora i te vārua o Timona ē, e i roto i te paʻari rahi, ʻua pātoʻi ʻoia i te hiʻo ʻino o Timona, e ʻua faʻahapa iāna nō tōna faʻatura ʻore i te fāriʻiraʻa i te hōʻē manihini taʻa ʻē mai te Faʻaora i roto i tōna fare. Inaha, ʻua riro te faʻahaparaʻa a Ietu i te Pharisea ei faʻaʻiteraʻa ē, tē vai ra i roto ia Ietu te hōroʻa nō te tohu, e taua vahine ʻāʻau haʻehaʻa ra e te ʻoto, ʻua tātarahapa ʻoia, e ʻua faʻaʻorehia tāna ra mau hara. Mai te tahi atu mau ʻohipa e rave rahi i roto i te tāviniraʻa a Ietu i niʻa i te fenua nei, tē haʻapāpū faʻahou nei te ʻāʻamu ē, ʻua ʻohipa te Faʻaora ma te aroha i niʻa i te feiā atoʻa i haere mai iāna ra, ma te māʻiti ʻore, e i niʻa iho ā rā i te feiā tei hinaʻaro rahi i tāna tauturu. ʻUa riro te haʻehaʻa e te here faʻatura tā te vahine i faʻaʻite ia Ietu ei haʻapāpūraʻa i tōna tātarahapa mau, e tōna hinaʻaro ʻia fāriʻi i te faʻaʻoreraʻa o tāna mau hara. Terā rā, nā te huru faʻateitei o Timona, ʻāpitihia i te paʻari o tōna ʻāʻau ʻetaʻeta, i tāpeʻa iāna ʻia faʻaʻite i te au māuiui i taua vārua tātarahapa ra, e ʻua parau atoʻa ʻoia nō te Faʻaora o te ao nei ma te tāuʻa ʻore e te faʻaʻino. ʻUa riro tāna peu ei faʻaʻiteʻiteraʻa ē, tōna huru oraraʻa, ʻo te haʻapaʻoraʻa ʻetaʻeta ïa, e te haʻavare i te mau ture e te mau faʻaʻiteraʻa rāpae au o tōna mau ʻite, nā roto i te faʻahanahanaraʻa iāna iho, e te moʻaraʻa haʻavarevare. I roto i teie ʻāʻamu, tē faʻaʻite nei te aupururaʻa aroha a Ietu i te hōʻē hōhoʻa tiʻa mau ē, nāhea tātou ʻia ʻohipa i pihaʻi iho i tō tātou mau taʻata tupu, te tāne e te vahine. Tē vai ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e rave rahi mau hiʻoraʻa, e mea nāhea tō te Faʻaora haʻaraʻa ma te aumihi rahi e te au maite, i pihaʻi iho i te mau taʻata o tōna ra tau, e te tautururaʻa i te feiā tei māuiui, e ʻua purara rātou, e ʻua faʻaruʻe tāʻuehia mai te māmoe tiʻa ʻore ra. ʻUa toro ʻoia i tōna rima aroha i te feiā tei hinaʻaro ʻia haʻamāhia, ʻia haʻamāmāhia tā rātou mau hopoiʻa i te pae tino e i te pae vārua. ʻUa aʻahia te huru aumihi o Ietu i roto i te aroha, ʻoia hoʻi, i roto i tōna here viʻiviʻi ʻore e te tiʻa roa, te iho tumu mau nō tāna tūtia tāraʻehara. Te haʻaraʻa ma te aumihi, e faufaʻa rahi ïa te reira nō te feiā e ʻaro nei nō te haʻamoʻaraʻa, e e tūʻati te reira i te tahi atu mau huru tereketiano, mai te ʻotoraʻa e te feiā e ʻoto ra, e te faʻaʻiteraʻa i te au māuiui, te aroha, e te maitaʻi. ʻOia mau, te faʻaʻiteraʻa i te aumihi nō vetahi ʻē, te tumu mau ïa o te ʻevaneria a Ietu Metia. E te hōʻē tāpaʻo faʻaʻite pāpū o tō tātou fātataraʻa i te Faʻaora, i te pae vārua e i roto i te manaʻo. Hau atu ā, tē faʻaʻite ra te reira i te fāito o tōna mana, i niʻa i te huru o tō tātou oraraʻa, e te ʻaʻanoraʻa o tō tātou vārua. E mea faufaʻa ʻia hiʻo ē, Te mau ʻohipa aumihi a Ietu, e ʻere ïa i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa nō te tahi noa taime e te faʻahepohia, e ʻia au i te hōʻē tāpura ʻohipa ʻia ravehia. E mau faʻaʻiteraʻa rā i te mau mahana atoʻa, i te vairaʻa o tōna here mau i te Atua, e i tāna mau tamariʻi, e tōna hinaʻaro tāmau ʻia tauturu ia tātou, ia rātou. ʻUa tiʻa ia Ietu ʻia ʻite i te mau hinaʻaro o te taʻata noa atu ē tei te ātea ʻē ʻoia. Nō reira, ei hiʻoraʻa, e ʻere ïa i te ʻohipa māere inaha, i muri noa aʻe i te faʻaoraraʻahia te hōʻē tāvini a te teniturio, ʻua tere atu ra Ietu nā Kaperenaumi, haere atu i te ʻoire i parauhia ʻo Naina. I reira tō Ietu faʻatupuraʻa i te hōʻē o te mau temeio here roa aʻe o tōna tau tāviniraʻa i te fenua nei. ʻA faʻaue ai ʻoia i te hōʻē taureʻareʻa pohe, te tamaiti hōʻē roa a te hōʻē metua vahine ʻivi, ʻia tiʻa i niʻa e ʻia ora. ʻAita Ietu i ʻite noa i te māuiui rahi o taua metua vahine ra, te mau huru fifi atoʻa rā o tōna oraraʻa, e ʻua tupu te aroha rahi i roto iāna nō te reira vahine. Mai te vahine hara e te vahine ʻivi nō Naina, e rave rahi taʻata ʻati aʻe ia tātou e ʻimi nei i te tāmahanahana, te ara maitaʻiraʻa, te faʻaoraraʻa maʻi, e te taʻatoʻaraʻa o te tauturu tā tātou e nehenehe e pūpū nō rātou. E nehenehe tātou pāʻatoʻa e riro ei mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu, e ʻia ʻohipa mā te aroha i te feiā noaʻa ʻore, mai tā Ietu i nā reira. ʻUa ʻite au i te hōʻē tamahine naʻinaʻi, tei fānauhia mai mā te ʻutu e te aroaro vaha ʻāfāfā. E piti mahana i muri mai i tōna fānauraʻahia, ʻua tāpūhia ʻoia, ʻo te tāpū mātāmua ïa nō te mau tāpū e rave rahi tāna e fāriʻi atu. Mā te tūraʻihia e te hōʻē aumāuiui mau, nō te feiā e fārerei atoʻa nei i te reira, i te tāmataraʻa, ʻua ʻimi te tamahine e tōna nā metua ʻia pāturu, ʻia hāroʻaroʻa, e ʻia hōroʻa i te tauturu i te pae o te ʻāʻau. Teie tā rātou parau: Maoti te tītauraʻa tā māua tamahine. ʻUa tiʻa ia mātou ʻia fārerei i te mau taʻata faʻahiahia e hinaʻaro ra i te tāmahanahana, te pātururaʻa, e te faʻaitoitoraʻa. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua paraparau tā māua tamahine 11 matahiti i teie nei, i nā metua o te hōʻē ʻaiū tei fāriʻi atoʻa i taua fifi ra. I roto i te reira ʻāparauraʻa, ʻua tātara tā māua tamahine nō te tahi taime poto i te pāruru vaha tāna e tāmau ra, nō te maʻi peʻe, ʻia nehenehe nā mua nā metua ʻia ʻite ē, tē vai ra te tiʻaturiraʻa, noa atu e taime roa ā te tītauhia i te ʻaiū e matara ai teie fifi. Tē māuruuru nei mātou, i tiʻa hoʻi ia mātou ʻia faʻaʻite i tō mātou here i te feiā e māuiui nei, mai tā te Faʻaora i nā reira nō mātou. Tē ʻite nei mātou ē, tāmarū nei mātou i tō mātou māuiui i te mau taime atoʻa e tāmarū ai tātou i te māuiui o vetahi ʻē. E au mau hoa here, ʻia tūtava anaʻe tātou e faʻaō i te hōʻē haereʻa aroha i roto i tō tātou oraraʻa, e rahi aʻe tō tātou hāroʻaroʻa i te mau hinaʻaro o te taʻata. Nā roto i te reira hāroʻaroʻa rahi, e ʻitehia i te mau manaʻo anaanatae mau e te here i roto i tā tātou mau ʻohipa atoʻa. E ʻite te Fatu i tā tātou mau tautoʻoraʻa, e mea pāpū e fāriʻi tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau rāveʻa, ʻia riro ei mauhaʻa i roto i tōna rima, nō te tāmarū i te mau ʻāʻau, e nō te hōroʻa i te hau i te mau rima tautau. Tē faʻaʻite pāpū atoʻa mai nei te faʻaitoitoraʻa a Ietu ia Timona te Pharisea ē, ʻeiaha roa atu tātou e haʻavā ʻetaʻeta, e te teimaha i tō tātou taʻata tupu, te tāne e te vahine, i te mea ē, e hinaʻaro tātou pāʻatoʻa i te hāroʻaroʻa e te aroha nō ʻō mai i te Metua i te ao ra, nō tō tātou mau hapehape. E ʻere ānei te mau mea tā te Faʻaora i haʻapiʻi i te hōʻē taime ʻa parau ai ʻoia ē, e aha ʻoe i hiʻo ai i te pāpaʻa iti i roto i te mata o tō taeaʻe ra, e ʻaore ʻoe i ʻite i te rāʻau rahi i roto i tō ʻoe iho mata? E mea tiʻa ia tātou ʻia feruri ē, e ʻere i te mea ʻōhie ʻia hāroʻaroʻa i te mau mea atoʻa e faʻatupu i te peu a te hōʻē taʻata. E nehenehe tātou e hape ʻia hiʻo tātou i te huru rāpaeʻau. E pinepine te reira i te ʻore e faʻaʻite mai i te huru mau o te hōʻē taʻata. Taʻa ʻē atu ia ʻoutou e iāʻu nei, e tiʻa i te Mesia ʻia ʻite māramarama i te mau tuhaʻa atoʻa o te hōʻē tupuraʻa ʻohipa. Noa atu te ʻiteraʻa mai iāna i tō tātou mau paruparu atoʻa, ʻaita te Faʻaora e faʻahapa ia tātou mā te feruri ʻore. E tāmau noa rā ʻoia i te ʻohipa e pihaʻi iho ia tātou mā te aroha i te roaraʻa o te tau, mā te tauturu ia tātou ʻia tātara i te rāʻau rahi i tō tātou mata. E hiʻo Ietu i te ʻāʻau, ʻeiaha i te huru i rāpae au. ʻUa aʻo te Faʻaora iho, ʻeiaha e haʻapaʻo i te huru i rāpae au aʻe. I teie nei, ʻa feruri na i te aʻo paʻari a te Faʻaora i te mau pipi ʻāti Nephi, 12 nō niʻa i teie uiraʻa. E ʻua ʻite ānei ʻoutou ē, e riro ʻoutou ei feiā haʻavā i teie nei feiā, i te au i te parautiʻa tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoutou? Nō reira, e aha tō ʻoutou huru e au ai? ʻĀmene, e parau atu vau ia ʻoutou, mai tōʻu nei ïa. E teie nei, tē hinaʻaro nei au ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tōʻu e tō ʻoutou Metua i te ao ra e maitaʻi roa ra. ʻIa au i teie huru tupuraʻa, tē haʻavā nei te Fatu i te feiā e haʻavā tiʻa ʻore nei i te mau hapehape manaʻo-noa-hia o vetahi ʻē. Nō te faʻatiʻa ia tātou iho ʻia hōroʻa i te mau haʻavāraʻa tiʻa, e tiʻa ia tātou ʻia tūtava ʻia riro mai te Faʻaora te huru, e ʻia hiʻo i te mau hapehape o te taʻata mā te aroha, e mai tā tōna mata hiʻoraʻa. Mā te feruri ē, e ʻeʻa roa roa tō tātou e tae ai i te maitaʻi roa. E mea maitaʻi aʻe paha ïa, ʻia parahi tātou i raro i te ʻāvae o Ietu, e ʻia tāparu i tōna aroha nō tātou iho mau hapehape. Mai tā te vahine tātarahapa i rave i roto i te fare o te Pharisea, ʻeiaha rā e haʻamāuʻa noa i te taime e te pūai i te hiʻoraʻa i te mau hapehape ʻitehia o vetahi ʻē. E aʻu mau hoa here, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻia faʻaora anaʻe tātou i te hiʻoraʻa aroha, ʻia faʻaō anaʻe tātou i te hiʻoraʻa aroha o te Faʻaora i roto i tō tātou oraraʻa, e tupu i te rahi tō tātou ʻaravihi ʻia haʻapoupou i te mau maitaʻi o tō tātou mau taʻata tupu, e iti mai tō tātou manaʻo natura ʻia haʻavā i tō rātou mau hapehape. E tupu i te rahi tō tātou ʻāpitiraʻa i te Atua, e pāpū roa aʻe, e au maitaʻi aʻe tō tātou oraraʻa. E ʻitehia ia tātou te hōʻē puna hope ʻore o te ʻoaʻoa. E ʻitehia tātou ei mau taʻata faʻatupu hau, e tā tātou mau parau, e au ïa i te hupe o te poʻipoʻi. Tē pure nei au, ʻia riro mai tātou ei taʻata faʻaʻoromaʻi maitaʻi e te hāroʻaroʻa aʻe i tō tātou mau hoa tāne e te vahine. E ʻia tāmarū mai te aroha o te Fatu i tō tātou faʻaʻoromaʻi i mua i te mau hapehape o vetahi ʻē. Teie te ani manihiniraʻa a te Faʻaora ia tātou, tē faʻaʻite pāpū nei au ē tē ora nei ʻoia. ʻOia te hiʻoraʻa maitaʻi hope roa nō te pipi aroha e te faʻaʻoromaʻi. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō teie mau parau mau, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene.